Mungia kami adi blog by khobjak amcha yo salbaria bolongni mayung kuthung akarma bai nokhok maikul thaikul borok no busunti bai hanai yathek bai kaduli botharjakma obti haikeno thangnai cha sal December talni chi salmariwo sanja damdok tamui shoti chi haitama jarawo Sudurai Chandrapara Sriram Khora ADC village by khobjak takuk Vidya Kumar Debromani tongma nogo mayung kuthung phai nok khungnui subai sukrab khai kalangbai kha Bini hak solia paralysis manja kisane bagise thynani yakni keplaisio takuk Vidya Kumar Debroma oboti belaino birmana tongmani bisingose oboti haike bolongni mayung kuthung phai nokhuk subai sukrab khlai kalangjakmar bai muktui kungtui bai kupulung ke hastin bolong mantri tei bolong beding ni thani koikha o mayung kuthung akarmano kasunani bagai dakti haste hapang sak thatung hedi sinimang pliwo nen mungkai An mung sairan degroma mungo bo para sudri para bobo hai tamu buti kido ga menmo faste waka doga berap tun mane kai nakata hai kai dagari phekar wasbe no mo doga kalai thanga berap sakai doga kalai thanga chung u daga wau yang kona rondo kona wa thangai kesebi tong lai khata nogo borok krob je tomone chung no khai ko an bu suma sa kai chung bu khung noi ngai tai an bu samari tai join ta song dongo keb dukhra mangkha Malaya ke bodo kota Malaya. khone ko to phai mayo Hone sarung ko satau si phai le. forest tar og tong mo phai Kaya thana kai. Kan sata sekali ada. Sata rogo nang khana. delhi abang ke phai Iko phayo dele na phayo si yang khati ni ka phajata mi horo ka phajata sin oro khai. Tini tamni bagai news media rong mari hinka belai hambai jana ko me ai ko mai ko tung phai an no lo to so la pe kha ngai a bi mo ya ko yang mai ang ja ta boi kha tham ya ai go ko na tong kha ngai an ma bu sin li be di ta da ja ngai an ma hal ya boi ang tin ban di kha ngai mo je brahmanti je mayung ne je bon monti na angkop yukas khayo man mathang bagai mathang na bagai angkop koyo ni no koita sabai jaka an no kai tam khoting ka tam baikha nok bising ni mane ro no machi iko doga dagare iko an ko thar ko bakha iko do yang bo ono kan je bo ko thar ko bakha mai do bo cha bakha Mia horni koita somoyo mayung phai mane don soita 10 bai dong apro Mia je horo mayung phai mane boror ke boda sak dukhu manjarok tong sak ka dei ko do khar bakha je ya ko ya kam ko khar bakha ngai chu ang thimi ang khar mai ba ang paralysis manjak ang ke hai ma dong ka ngai mayung kuthung koita phai mane mi masa masana na ekdom khatam ma engkai mo parata mo paran mo para ngai sudai para mongya kami adiporok Hardi blog be khobjak khobjak panchayat khai siram khara panchayat ni sinimong an kai an bo ngoi bidak madya burma nang tabuk tam kasana musung forest ni minister rong na bonang tak kerama dungo jade mono bodo khanyang thon domang khanyang thon jade boi